de kam ang ani angsalano. Mana nango ang jasa kai phano ani angsalano. Ang ani angsala ja jaga tongo ja jaga. Kaham kwrwi khe phaisok pai nang thu ani angsala. Nini bwslani bumung tamo? Biplab. Mo bo tam para? Joypura mo. Joypura para ni na? Ni bwrwi 26 tarikh ni horo kwmai thangkha October ni. Ang khama thangsani walai sulai kwrwi chwngni 1 bosor hai running choli tongo oro kam khaimani. Chwng kaijakma khe 2 bosor running wngkha. Naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk chondrono haino hai lamsogo chini North East TV ni mangpili o ang tongo Poritos haino hai tini, norok nugwi mankha na, bukhuk khoroksa Nomita Debbarma mungwi obo haino bwsai bai kaijakgwi paimani yagulo kaijak borjak wngwi, phatar hasteo nok nukhung choliya wngwi samung khwlaina thangmani khoroknwi hai ekeba kwnwi khwlaino Bangalore hasteo samung khaina thangmani phiyaba lai thangnai 26 tarikh no horo achomsa kwmai thangkha. Obo haino koktwma chini yaphao phai sokpaikha, kwmamani yagulo tabuk bo bono rutugwi manyakho, bwsai belaino chor chor khai rutukjak, saichung kwnwi khwlaiwi tongwi tongmani achomsa bihik buini phatar hasteo kwmai thangjak hwnkhe borokni bwkha bobo hai wngwi tongkhana khapangni takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwino tini bwsai social media o phaiwi ma nukjak phaikha, bukhuk Nomitani kami wngkha Mongaya PS bai khopjak Champlai. Champlaini bukhuk Nomita, bwsai hwnkha khe Biplab Debbarma, bini kami wngkha Khowai Tulasikor Jogno Kobra kamini. Bo bwsai wngkha Biplab Debbarma. Lukurok abono norok je nugwi tongnai, jesa phano nugwi tongkha hwnkhe bono phone khlai ridi, tamni hwnkha hwnkhe o jorao borok kaijak borjak, borok kaijak paimani 2 bosor wngkha, lai thangmani, 2 bosor wngwi tongmani phiyaba borok samung khaina thang thang se tini bihik omo hai khe kwmai thango. Belaino uanama singcha khapangni takhuk tei bukhuk song. Tripura hasteo chini Tiprasarok no besirbak mohai khlaiwi phiyaba bo kwmajak obo haino kunu chwla bai khar thango, omo hai rok kunu kok kwrwi, jitebo kwmajak. Jodi no nugwi tongkha hwnkha hwnkhe norok sahordi, abono lukurokni thani koimung. Chini Tripura hasteo chini Tiprasarok besirbak chini bosongono omo hai nukjakkugo. Tangwi hwnkha hwnkhe kharlaimani, birlaimani, kwmalaimani, phiyaba omo hai loirok belaino hamya, phiyaba bukhuk Nomita Debbarma bo hwnkhe to kwmajakno, borok bo thangkha, tabuk mobile bo switch off, obo haino kok, takhuk Biplab Debbarma chini North East TV bai kwrwngwi sahormani bagwi norokni bwskango. Obono twino sanani bagwi ma nukjak phikha, haikhe bwsai Biplab Debbarma tamo sakha, nainaidi chini mangpili o. Social media o nukjak hin tongmani ma nukjak paikha. Ani bwrwi 26 tarikh ni horo kwmai thangkha October ni. Ang khama thangsani walai sulai kwrwi chwngni 1 bosor hai running choli tongo oro kam khaimani. Chwng kaijakma khe 2 bosor running wngkha. Walai sulai kwrwi. Bwrwi khe kwmai thangkha saimanya. Tabuk jotoi maya kho bini para hwnkhe Mongia, Champlai hinjago. Bini bumung khe Nomita Debbarma, ani bumung khe Biplab Debbarma. Ani para hwnkhe Jogo Kupra. Tabuk norokno koijago ang naitukna bagwi, naitugwi tikhlai mankhe ano sahar rijabadi. Aswkno hambai. Bagwi chwngno ma ringkha khe sakari. Ani bwsa baire thangnai man do. Kaijakmani 2 bosor kakha borok. Kaijakmani 2 bosor karwi hwnkhe taklai khe rang puisa kwrwi, chana nwngnani kwrwi hinwi bo rang puisa ajinani hinwi kaham kwrwngno thanglaimani baro basa khe borok thanglaio. Hwnkhe thangwi borok tongwi khe, borok tongwi mani bisa kai tongkha. Borok kam khailai? Wngkha o tamo se kamo Bangalore o kam khaina thango borok. Hwnkhe thangwi tongwi kha, borok bisa wng tongkha, wngkha bisa se lai tongkha borok thangmani. Kam khailaimani? Kam khailaimani, kaham kwrwng khe thangkha. Hwnkhe abo thangbai ano wngkha robani dino ta, 9ta o ano sao, "Ma, chwngbo phaisinani wng tongkha." Phungni da horni? Wngkha phungni. Chwngbo phaina wng tongkha, hinwi bihirok bai kwnwi saharo borok. Hwnkhe to phaidi babu, phaina khe dati phaidi. Mairok raphai mano. Mailai raphai mani ya ma. Wngkha kirima bisi kwtal khe manjaknani, hinwi hino. Hwnkhe mai chikon, nwng khe kaham kwrwng da, kisa kisa rok wng tong wngkha kongra wngwi. Abo khe nini bahamjwk bai kok sakha ta? Ani bahamjwk bai kwnwi kwnwi khe kok salai ta. Hwnkhe kaham kwrwng no ma, hinwi. Hwnkhe tika tanani wng khibi phainani. Hwnkhe bono rangchakni chabi chen tagri dinani, ang tei 40,000 rok nai tagri dinani hin tongo, hin sao ano. Do tagri di babu, tagri na khai ba, hinwi ang sakha. O, hwnkhe paikha, ati khaino. Abo paikha. Hwnkhe horni 11ta saharo, ang bo thui tongkha. O dino dino? O dino dino, robani horo. O ma, hwnkhe tamo? O ko ani bihik kai ri chum twlangwi, rang puisa khogwi twlangwi, ani mobile ni rang twlangwi. Nogo swkango saka bo bono. 5000 rang wngkha, phaidi bank o rang dawano, dawano, daya tabuk. Toni gra di hinwi bihirok hin ta. Toni gra di daya khu. Hwnkhe o da kon tonga thu hinwi. Hwnkhe thangkha pho. Bo hin pho, "E, ang tini selema kwrwi kha, tini ang kambo thangya." Sai hinna ba? Bwsarok hino. "Ang tini kambo thangya, ang selema kwrwi kha tini." Khangkha thani hin pho bihirok kha thani khwna bwthak di. Tini thani khangkhano. Hwnkhe nwng tamni ano ang tini kambo thangya hwnmani, nwng tamni ano kambo thani hin dagi hinwi hinkha pho. Tamo nini o kok sama ta juda hla hinwi phatra hinwi mwnwi lai paikha pho. Hwnkhe paikha no thanglai kha, bo kambo thangkha. Hwnkhe thangkha no 1ta o kambo thango. Horni 10ta horni sa koita ta aphurkha. Hwnkhe horni 10ta o phaikha pho, bo bihir bwsarok sa ta no. Horni 11ta o sa o horo. Hwnkhe kamni phaikha pho, nok tala rijak, man phaikha pho. Bibi song oro khaprum thangkha pho. Bibi song o chamani bibi song mangnwi, thapung bini masa, mongya masa tongo. Oro gana wano kam gana gana kam gana gana no kam khaio. Hwnkhe o bai, chini borok biyang thangkha la, hinwi sakha pho. Hai, kwrwi di ba, oro phaiya bole, teha khaprum phaikha pho. Khaprum ba andra gundra kobo ha, hai wngwi andra gundra phaikha pho. Nai nai ba, o wngkha bongni khigra nogo atwi bo bihirok bo saimano, bwsarok bo saimano, chabi hui kwlang naimani. Koprom bui nai nai khe pho, chabi boro tong hinwi koprom bui nai nai ba, dogo phiyogwi. Wngkha lai di kha pho. Abo khe bongni ATC ni no bini account, bini document jotono tikhalai kwlang thangbai kha pho, aphuru khe tikhalaiwi thangkha. Tei waisa bini bai choro khapung thangjak kha pho. O bai, manwi joto se twlang thangkha. Ri bo kangsa phano kwrwi jotono twlang thangkha, rang bo khok twlang thangkha. O baksa uthok twlang kha ta. Swkango 5000 yago tongo. Tei 11000 da bwswk bo kai. Phone no. Phone no uthok twlang kha. Tei phone charge khai kwlang thang pho. Aphuru khe phone charge kwlang thang pho. Hwnkhe ang kamang kamang. Ani bwsala bo jothoni tini saharo oroni o baisong, thepung bini baisong o toi. Mwnai khai lama botok botok beraiwi bwswrokno kamang kamang tongo hinwi hinsakai. Ang miya bai tini kamang ani angswlano. Mana nango ang jesa khai phano ani angswlano. Ang ani angswla je jaga tongo je jaga. Kaham kwrwi khe phaisok phaina wngthu ani angswla. Nini bwslani bumung tamo? Biplop. Mo, bo tam para? Joykwpra mo. Joykwpra parani na? Joykwpra parani. Hwnkha hwnkhe, tabuk, o tabuk nini je bahamjwk khai, boro thangkha na norok khe tamo hinwi uansuk? Boro bo thangkha tamo hin sanani, tamo hin saka. Hwnkhe tei kaisa bibi songno SMS khaiya po, tini ni kok ta bo tau. Tini kok bini bai songno sa po. Ang kam khai kam no tungna thango, ano ta no tuk sudi. Ang je, wng ani bwsai no simi kaham khe ton di, ano ta no tuk di. Ang kaham kwrwng no tongo hwnwi SMS rohor bo bini bai songno. Atini bini bai song sago SMS rohor mane bwsarok nuk di kaham ta. O SMS no. Bwsai no ko rohor ya? Bwsai no rohor ya. Hwnkhe bwsarok bai khe tamo rohor maya, ang kam khaina phang tho, je jaga phang thang tho. Bwsai no tang sai maya ba, tang bibi song khe salai tong ba, SMS bibi song khe tang ho. Hwnkhe bwsai rok hwnkhe tamo ho maya, kam naina thango hinwi sao, kam naina thingno thango ha. Thang bana nwng uti khe tongdi do, ang muti jaga kam naina thango hwnwi bwsa ang sakha, bwsa bo aswk bibot wnglai tongna nangya khamu. Musuk bibot khe tongna nangya khamu ta bwsai bo. Nini bahamjwkni para khe bo jaga bo? Champalai. Champalai bumung khai? Bumung khe Nomita. Nomita. Debbarma. Debbarma. Hwnkhe tabuk nwng khai nini bwsano kiphil mana muchungo? Ani bwsano kiphil mana muchungo ang tabuk. Mane phatar haste o saichung rok tamo bongwi tongkha? Tamo bong tongkha. Je robani no mai chamani tamo mai bo twi nung ya khe bo ani bwsala. Kama kama thuma bo saichung no thu. Ang saka babu ni bai song bai ban thui di. Tei si bua je boro bo thang thora ya thuya ma hi sao. Je nai tongnai lukurokno tamo kok kwcharnai? Je lukurokno ani bwsa, ani bwsano ang kaham khe mana muchungo. Kisa phate ani hajar borok bo takhuk bukhuk. Ani bwsano kisa chubachu khai nogo rohorna wngthu hinwi ang jotono no ang khulumbo, jotono ang yapharo. Ani bwsano ang kaham mana muchungo. Ani bwsa bole ang mana muchungo. Ani bahamjwkno bo ang mana muchungo, borok bo tong, borok bo cha. Ang bono bo mana muchungo, bwsa wngwi malaimani. Machiko nwng jethani tongma ano naisikdi, nini bagwi ang kha tongo. Phaidi nwng dadi no malai phaidi. Nwng nwsarok bo tongno phano tongya phano malaiwi. Nwng kaham kwrwng khlaiwi malaiwi norok tongno bo tongya ba. Nwng tongya hwnkhe to chwng tonwi maya. Tongnai hwnkhe tonwi nai no, no ang nwngno swkakya. Nwng je jaga tong phano. Nwng phaidi, nogo phaidi. Hwnkhe bairani tongnai rokno bo a Tiprasa tunda hi ang sana bo tongya khe bo kwlaiya ba komai. Abo nang ondro khaio nono khulumbu. Jati tati no nutugwi rohorna wngthu, bono bo ang koio. Ang kebo kwlaiya cherai phangkini ani mani bohok bisingni achai phano ang sana bo rwngya. Ang sana rwngya phano norok bujidi. Ang thaisa sama phano. Aswkno hambai ang nokno khulumbui sao dati ani bahanjwkno nutugo hoto. Tamo wnglaimani kothona? Hwnkhe puila swkang khe chini North East TV no belai belai kheno hambai ma rio. Tamo hwnle ani bwsa kwmamani bisingtwi ang tini oro ma phaikha. Wngkha Bengali rok kam khaina hin thangmani. Hwnkhe Bengali rok kam khaina hin thangmani, hichangni bala basa khaina thangmani. Borok kaijak borjak no. Kaijakma hwnkhe borokni tabuk 27 tarik 2 mas 2024 o kaijakmani. Bong sadi kailai panda. Hwnkhe hichangni no rang puisa ajina hinwi borok sadini rang puisa bo kwrwi kha. Hwnkhe yang rok borok bo kainani kotor rokom nokni samung khai paina hinwi hichangni thanglaimani. Oro bisingo thangwi eko bisa laisi tongkha. Kam khailaimani borok. Hwnkhe nogo bwsai rok bo nogo phaisidi hinwi phaidi hinwi chwng bai sahorjagwi. Phaina hinwi no mo mas kaisa khaikhe phainani baba hinwi sahorwi no. Tai eko 20 din kam khaijak phu. O bihirok kharmani no. 26 tarikh o bihirok kharu. Mane khan kharu ta chwla bai to kharu hinwi bo proman maya kho. Hwnkhe abo kharu hinwi to sawi man phano bwsai rok bai kharu sa bai thangkha saimaya ta. Sa bai thangkha saimaya, chwla bai da thang na saichung bekti koto da khar thang. Abo saimaya 26 tarik roban dino thangmani, hwnkhe horni 12ta o hwnkhe bwsai rok wngkha kamni suti wngwi bo bwsai rok hwnkhe horo duty khaio. Hwnkhe bihirok kai wng khipi kai ang mas kam khaiya tongo. Nogo mangno sori hamya hinwi ton tonijago ta. Hwnkhe bwsai rok bai tongadi bithi rok chawi hamsuk gatu hinwi ton tonijakmani kok. Hwnkhe 26 tarik roban dino khai wngkha kam khaina hinwi bwsai rok thangya sani swkang borok kok salaimani kok. Wngkha di nwng khai wngkha ang pok thangwi kok rok kisa bisa je sahormani. Hwnkhe nwng wngkha ang tini kamo thani hinwi bwsai rok hinkha phu. Hwnkhe bwsai rok atwi hinmani bihirok khe hin phu. Tini thani nwng bwthakna hwnkhe khwna bwthak di. Hwnkhe bwsai rok khai o roban dino bwthakna hin phu. Hwnkhe bihirok khe khangphano somoni no bwthak di, rest khai di. Hinwi salaimani kok. Hwnkhe bwsai rok phatra khe hinkha phu aphuru. Tamo nwngla tal juda tini. Ano tini ang bwthakna hinmani. Ta bwthak di hinwi hinkha na bwthak di hin. Mungsa swk dang no hinwi bwsai rok khe phatra hinkha phu. Hwnkhe aphuru bihirok bo wara wara khaino bini khe atwi no biyang biyang kok sai tongo. Hinwi no hichangwi no mai chalaiwi akai bwsai rok ang thangkha do duty o hinwi sawi thanglaima kok. Hwnkhe thangkhaino bwsai rok phaikha horni 11ta o suti manphu. Acha tongmani mo okono kok si phai tongo na. Hwnkhe tabuk thaching bo nini logi songni khuk de khwnakha. Abo hai khe thangmani yagulo nini chamaijwk songrok bai kok rok sa sahorlaikha. Sahoka chamaijwk bai khe chamaijwk bo call khaihoka, ang bo call khaihoka, bwsa bwjak thangmani kwmamani bisingtwi salaikha kwbangma no. Hwnkhe swkang khe to ani bwsano borok bono swkmao hinwi case rok khaina kotor rokom hinhoka. Sabo hinhor abo? Chamaijwk hinhoro. Norok no? Hwnkhe chamai khe tok, chamai bai khe tok, tak phojonto ang kok ma saya kho. Tabuk kok sahorya kho? Kok sahorya kho, tak bo bini bwsa kwmai tong phojonto se, bo ano tak bo chamai tam khailainani, tam soklainani hinwi buji thaisa rima kwrwi kha ano. Nini chamaijwk khai sahorkha? Chamaijwk khai tok bar bar no sahoro. Eko tini bo sahoka wainwi call khaihoka tini bo. Hwnkhe chamai se tak bo thaisa phano saya kho, tam bo chongwi tong saimiya. Hwnkhe abono wano ang. Norok khe tabuk tam nai? Chwng khe tok tabuk tam nainani, ani bwsano borok swkang kotok, ani bwsano se swkmao hinwi borok dus rimani. Hwnkhe tak tok bihirokno khus mankha. O bibi song aro o next SMS rohorkha phu. Ang mwtwi jaga se tongo, mane jaga saya. Ano ta rutuk sidi. Ang kaham no tongo, kwthang no tongo. Ani bwsaino simi kaham kwrwng khe tongthu hinwi sadi hinwi mane samani kok ta. Kok kwcharmani kok se wngwi tongkha ta. Kok kwchar ta bwsairokni bagwi. Hwnkhe o jorao ta bibi songbo tak bwsairokno o SMS rok phunukha. Aptwi ta. Abo khe bo bibi song, saboni bibi? Abo hwnkhe buyungjwkni bwsajwk. Chamung ka tago. Nini bahamjwkni bibi da? Bahamjwkni buyungjwkni bwsajwk. Chamaijwkni bibini bwsa. Chamaijwkni bibini bwsajwk kwlai kha ta aborok. Hwnkhe norok khe tak nini bwsano kiphil manani. Bwsano khe ta ang kiphil manani muchungo tabuk. Tamni hwnkhe robar ni hoite bo mai chaya. Eko tini sombar mongolbar wng tongkha. Mai phaisa phano chaya. Aino sorok sorok berai rok kaptwrwng tongkho, nok bwsao cycle rok thwi tongkho. Mai khopsa bo bono bedoknai kwrwi, twi khopsa bo bedoknai kwrwi. Oro mani jaiti bo kwrwi, phani jaiti bo kwrwi, takhuk bukhuk bo kwrwi. Belai birman manwi tongkha. Aboni bagwi no ang o Bengali tongnai chini takhuk bukhuk Tiprasa rokno bo kisa kobokna muchungo, bono kisa chubachu khaiwi nogo rohornani wngthu hinwi ang kobok ta. Nong tam para? Chini mo hwnkhe Jogo Kwbra para. Jogo Kwbra. Khowai area ta. Nini bahamjwk para khai? Ani bahamjwk para hwnkhe Champlai.